Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 2 tarík February 2026, aijjar hóboror surhí. Norwer hókumotor modot Rohingya refugir. Mok hátiyar de dair boitók Mrawe cóoror Rohingya zimmadaror. Amerika Iranor lorair cántir boitók. Pakistanor Bulucistanor gulir hámla, cót maincór mout. NLD r Daw Aung San Suu Kyi r fuar aros, ziyólottún manúic eri dibar. British Switzerlandor modot Bormar decótta democracy. NUG r PDF or hámla, military mout. Mok hátiyar de zere dair elan, iskulla fuaindóre doktori lani fonná foribár cúzuk. Aijjar hóboror kúlasa. Norwer hókumotor Prime Minister Jonas or hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mister Hakan de UNHCR or zimmadar ibá loiyóna mocora goijjé de ibár mazé 2017 lóti 2026 foijjonto Rohingya refugee lla Norwer hókumotor torfóttun US dollar 55 million ore foijjonto modot goijjé de híyanor fúañtina 2026 noiya bosór ibár mazé Rohingya refugee ókkolottún lagedde héndilla modot gorí zaibolla buli Norwer hókumotor torfóttun UNHCR loi mocora gorí Joint Response Plan buli hoi nam diyóna mumikka modot gorí zaibolla de Rohingya ókkol kemor bútore cántir torof táki faribálla de héndilla 10 lak ore foijjonto kemor bútore ocántir zindigi háradde hítara mumikka cántir torof elómot de ham horosor ore de dabai ocúdor ore de hána fina loi mumikka cántir torof táki faribálla buli Norwer hókumote hámica modot gorí zaibo buliyó UNHCR loi mocora goijjé. Yián óiye de Norway report. Myanmar Arakan state or bútore Mok hátiyar de zere daittor hóttun military loi lorai hámla gorí cóor ókkol kobza goijjé de héndilla zaga ókkolor mazé Mrawe hóde cóor yiánor elakat de oinno aró fara ókkolor mazé Mok hátiyar de zere dair zimmadar de Rohingyar héndilla dórmor zimmadar ókkol loi mocora goijjé de ibár mazé ziín niki héndilla Mrawe cóoror ulama ekram loi na mocora gorí ziín niki ehón Arakan state or bútore héndilla modorasar laine iskulla fuain de modorasar fuain ókkol fonná foredde ítarare héndilla Mok hátiyar de zere daittor hóttun beca beci award ókkol diyé de mocora goijjé de ibár mazé 1500 foijjonto Rohingya de Rakhaingor héndilla Mok community r zimmadar ókkol házir óiye de híyanor fúañtina ehónor time or mazé military hókumot zaiyóna furan Thein Sein or time or mazé Rohingyar mosóit modorasa ókkol bon gorí rakkíl, Mok hátiyar de zere daittor hóttun kúli diyé de híyanor fúañtina héndilla azar ore ham horosor ore héndilla naforoti hínsa no raké de torika loi na aza gorí aiyér buli hoi Mrawe cóorottún héndilla Islam dórmor zimmadar ekzone elan goijjé de híyanor fúañtina Mok hátiyar de zere dair time or mazé ehón Rohingya ókkolore azar ore beca beci nozoriya diyóna héndilla eki torika loi na héndilla totaluk gorér buliyó Mrawe cóoror hóttun modorasar héndilla moulanár student zimmadar ókkole elan goijjé, zibár mazé 1500 foijjonto manúic házir óiye ar mumikka Arakanore torki goríbolla héndilla beggín cántir torof tákibolla kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Mrawe Myanmar report. Iran edde héndilla Amerikar hókumot loiyóna ehón lorai óibo de héndilla hálotot bokaboki soledde mabala hínore perecani hínore cántir torof hól gorí zaibolla buli Iranor hókumotor President Masoud edde Ijiptor hókumotor President Sisi loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañtina Ijip edde héndilla Iran loiyóna mumikka Amerikar torfóttun nuclear hátiyar project or file or ore beca beci perecani ókkol soledde hínore homaibálla de mumikka mabala inore cántir torof hól gorí zaibolla buli Ijiptor torfóttun héndilla Amerika edde Iran loiyóna mocora goríbo de híyanor fúañtina héndilla Amerikar President Donald Trump or hókumotor ambassador Israelor mazé asé de Mister Mike or torfóttun mumikka héndilla Iranor torfóttun Amerika loi deal gorí cántir torof boitókot zate mabalare hól no gorédde óile mumikka military operation solaiyóna Iranor mazé zaibo buliyó héndilla US or ambassador Israelor mazé asé de híbar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina US President Donald Trump or torfóttun Iranore cántir torof boitókor sáñte mabalare hól goríbolla aros goijjé de híyanor fúañtina RSA r torfóttun Iranor Supremor zimmadar Ayatollah Khameneir torfóttun mumkin Amerikaye Iranor uore hámla gorédde óile Iranoré zuab di zaibolla toiyarit loibo. Ehónor thaimor modé Amerikaye hotá hoódde híanoré Iranor torfóttun aijjó honó ekkán fáisala noloó buliyó hoiyé. Yián óiye dé US Iran report. Pakistanor cóor Balochistan hoóde zaga híanoré alok goríbolla buli kessú bagi táki ókkole aziya dinor modé larái hámla goijjé dé ibát héndilla 17 uore foijjonto decóitta mari dé, héndilla hókumotor ham goríyaiyo becá becí kútkuci hámla dé, gulir hámlar modé mara giyé buliyó héndilla Balocistanor Chief Minister torfóttun perecanir sáte elan goijjé dé híanor fúañtena, ziín niki héndilla bagi táki ókkole kútkuci hámla dé, gulir hámlar modé decóitta mari félaiyé dé, híinoré mumkin tuaiyéna meçer bútottun foijjonto hámla goríyéna tuai zaibo buliyó Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor Defense Minister Asifor torfóttun elan goijjé dé híanor fúañtena héndilla 10 bosóror bútore ziín niki bagi táki ókkole Balocistanor modé hámla goijjé dé yián ekkán becá becí dhor lage dé héndilla kisímor hámla. Ehónor thaimor modé Balochistan hoóde yíanoré honó hálotor modé alok gorí nofaribó, ar héndilla alok goríbolla kucíc goijjé dé hítararé tuai loiyóna zaiyóna mumkin hítararé hámla goríbo buliyó Pakistanor hókumotor torfóttun elan goijjé dé híanor fúañtena Pakistan Balocistanor zagar modé becá becí din bodin hámla ókkol boni aiyér, kútkucir hámla ókkol gorí dibat manúic ókkol azar uore becá becí dhoror hálot loi mukabela gorá forer buliyó Pakistanor hókumote elan goijjé. Yián óiye dé Pakistan report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi fua Mister Kim Aris or torfóttun nizor mare héndilla íbar sáñti ókkolore military council e power kop gorí 5 bosór hañsé foijjonto bon gorí raikké dé. Héndilla Daw Aung San Suu Kyi dé híbar siyasi manúic ókkol aij foijjonto honó zelottún eri nodé dé yíanoré duniyar hañsé dé military council or hañsé yíanoré dorhás gorér híbar ma Daw Aung San Suu Kyi dé siyasi manúic ókkol zoldi eri dibolla dé, military zulumottú azad óibolla dé, military lagatar modé héndilla iskulot, dormor górot héndilla becá becí zaga ókkolor modé hámla gorédde ibát becá becí decóitta ókkol gura fuain ókkol becá becí manúic ókkol jan mal ókkol hári dergói héndilla military ttún azad óibolla dé, military hoóde ibá Bormar bútottún siyasi modé notákibolla buli Daw Aung San Suu Kyi fuaye aros goijjé dé híanor fúañtena aij foijjonto 5 bosór hañsé foijjonto furar goiddé ibár modé honó uggwá manúic zelottún eri nodé Daw Aung San Suu Kyi loi nizor fuaye honó tataluk gorí nofaredde yíanor uore sinta. February 1st marks 5 years since the military coup in Burma. 5 years since the military junta robbed the people of their vote, their voice, and their future. 5 years since my mother, Daw Aung San Suu Kyi, killing innocent civilians, terrorizing communities, destroying schools, homes, and lives. This is not governance. This is violence against a nation. I know my mother's heart. Her only desire was for her people to live with dignity, to improve living standards, well-being, education, and opportunity for all. Te nizor ma asé né nai yíanor uore yó becá becí perecanir sáte duniyar hañsé aros gorér. Yián óiye dé NLD report. British UK r hókumotor Prime Minister Starmer hókumotor Foreign Minister Mrs Cooper torfóttun héndilla NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi dé híbar sáñti manúic dé military ye Bormar bútore lagatar modé zulum gorí aiyér dé hálotor uore dec becá becí hóraf ói aiyér buliyó British hókumotor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtena military hámlar zoriya modé gura fuain ókkol becá becí elomottún hári zargói, manúic ókkol nela gola loi asanor torika loi zindigi haranor modé bicí muckil asé dé yíanor fúañtena. Héndilla hawai jahaz plane loi hámla gorédde ibár modé yó becá becí luksan ói aiyér dé. Héndilla military saf dibolla dé Bormar bútore sóiyi democracy torof foóñsibolla dé híbar sáñti ókkol héndilla Daw Aung San Suu Kyi r manúic ókkol bon gorí raikké dé hítararé zoldi zelottún eri dibolla dé. Héndilla cántir torof milamici gorí bekkúne decoré torki gorí zaibolla buli British hókumotor Foreign Minister e dorhás goijjé dé híanor fúañtena. Héndilla Switzerland or hókumotor torfóttu yó Bormar bútore miliyonor uore foijjonto manúic ocántir hálotor modé duk far dabai ocúd loi, héndilla hána fina loi, nela gola loi, manúic ókkolor uore din bodin zulum ókkol bari aiyé dé ínoré zoldi bon goríbolla dé sóiyi democracy torof boni aibolla buli héndilla British e dé Switzerland or torfóttun Bormar military council or hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé UK Switzerland report. Myanmar NUG PDF e de hátiyar dóijjere thaiyé de military council loi yían Borma agagura larái óiye de íbar modé military 50 zonor uore foijjonto moot óiye de híyanor fúañti yían ehónor thaimor modé military councilor karone de military re muúmikká Bormar bítottún hámica cíyor foijjonto háni zagói de torika loina NUCC torfóttun muúmikká aró uggúa hátiyar dóijjere thaiyé bandiyóna hótom gorí zaibolla de 2026or bútore military hótom gorí federal democracy de decóitta ókkole niyácor de héndilla azadi torof soli fare de héndilla kanun boni aibolla buli zoldi kucíc gorí zaibolla buli NUCC ye dorhás goijjé de híyanor fúañti yían ehónor thaimor modé muúmikká military council e zibá bút goijjé híbare duniyar torfóttun mani noloibálla de héndilla Cainar hát loina Bormaye military bút goijjé de íbare duniyar nozoror modé kanunor torof bút no de híyanor fúañti yían dece bidece fúañti de héndilla Bormar decóitta ókkole military re mani noloibálla de, military re saf dibolla de héndilla NUG de héndilla aró Bormar bútore siyasi torof decóittalla báfe de hítarar fúañti abas tuli modot gorí zaibolla buli héndilla dece bidece abas tuler. Yían óiye de NUG report. Myanmar Arakan state or bútore Mog hátiyar dóijjere thaiyé hottún héndilla iskulla maiyafuain morotfuain ókkol, ziín niki héndilla furan 10 class de noiya 12 class fas óiye de héndilla fuain ókkol, ziín niki chemistry, physics, biology modé héndilla tinúa subject miliyóna 170 mark or uore foijjonto mark faiyé de héndilla maiyafuain morotfuain zaráttun decóitta citizenship asé de hítara doctory line de dabai line fonná foribálla saádde óile hítarare mouka di zaibo buli yó Mog hátiyar dóijjere thaiyé hottún kanuni statement or sáte elan goijjé de yíanor fúañti yían zará fonná foribo hítara 25 bosóror nise ó foribo buli yó Mog hátiyar dóijjere thaiyé elan goijjé. Ar hítara muúmikká héndilla 4 bosór hañsé foijjonto elómore foriyóna muúmikká Mog hátiyar dóijjere thaiyé hottún decóittalla ham horos gorí za foribó de híyanor fúañti yían héndilla ham horos gorí bade hítarare héndilla dhoóñr uoror takkar modé yó taráre ham horos goríbolla ezazot diya zaibo buli yó Mog hátiyar dóijjere thaiyé hottún elan goijjé de híyanor fúañti yían fonná foribó de héçe bútottún kessú corotor yó mani za foribó de héçe bútore héndilla decóitta citizenship táa foribó, héndilla passport size or photo de héndilla zibá niki Arkanot táke de héndilla manúic ó foribó, ar híbattú héndilla adot kásirot ó becá beci gom ó foribó, zibáye Arkanot decóittalla de Arkanor Mog hátiyar dóijjere thaiyé hókumotor modé ham horos gorí za foribó de héndilla sign ó gorí za foribó buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya, hóbor fúnoiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.